Mm-mm. Ini cetakan 2009 banyak salah. Iya, makanya mempertahankan. Nah, sama ya. Sering sih dia ada telepon. Ada titik. Ya enggak, bukan ada titik kamu di sini kayak sebelah. Iya, maksudnya di sini. Ada lima titik. Di sini. Coba ini Ini kan kan tinggal tujuh. Tiga, 3 bulan 4. cuma dua. Langsung. Kemana? Kita ikutin lagi lagi. Nah, oke. Ikutin. Shalom, madihita saluhutna. Saluhut para halado bonang indah, pasahaton. Selamat hari Minggu madihamu amang inang remaja na poso bulung nama dohoti parmingguon sadarion. Selamat hari Minggu madihamu perhadunami. Huria nituhata nahina holongan marsadani roha mahita muse sadarion lauma muji tuhata di minggu palimahon dung trinitatis doho topik di minggu sadarion mak kalau mohon patik nide bata atong tapuji matuhata marhite namare dehitasian bukuede nomor 10 sada ayat sada 2 dohot ayat 4 ahama edehonok.
Ite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manangaha na denggan, jala manangaha na niluluan ni Jehovah sian ho. I mana mangulahon sabing, dohot holong ni roha di bagasan ibana, jala marpangalaho haserepon, maradopon de batam. Haleluya. Haleluya. Ali Tuhan de bata amanami na di banua gijang. Sailehon matuhami rohana tugu. Nabadia pikiran na denggan dohot rohana ringgas pasauton ulaw na denggan. Saileho dame tuhami asasonang hami mangulu di bagasan pangodingim. Say marsigatung tuhatam mahami maradopon saluhut musunami. Say ramoti jala pargogoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata sian buku ede onom ratus sia puluh pitu ayat sada doh tolu molohodo huihuton. Tatangihon ma patik ni Tuhata di minggu tasadarion, ima patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapomu donatorasmu asa martuaho, jalaleleng mangulu di tano na nilehon ni Jehovah de batam diho. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalako. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata na sotutu maralohod dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Jala dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongamu. Atong rap mangidogogo mahita tutuhata dinalaho mangulahon patiknay. Ali Tuhan de bata say pargogoy mahami mangulahon na hobar patikni. Amen. Tapuji Tuhata marede hitasian buku ede 380 ayat 2 dohotopak so majolo jala pikir.
Atopoti madosata tuado pani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopa nasana adong. Paruhum natigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan huulahami marhitesian pangalosion nami di patikmi. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangaloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani i. Asi maroham di hami. Ale debata nami. Pardenggan basa jala para siroha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saisesa madosa nami saluhutna. Jala suru matodim to di perbadia tu rohanami be. Asa tarbahek kami manguloi ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangaluan nasora suda. Na pinarbia gabagam di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringotu hasesani dosa. Satok kidohu tadi konho, alai papungok kumaho muse marhite-hite akka aseni roha godang. Tagad di parpian ni muruku, hutabuni hod mohiku satokin maradoponho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asyaku doho. Ninna jaho basi paluaho. Hasangapon madi debatana di kicang. Amen. Tapuji Tuhata marhite korsian Mary Choir. Maredehita sian buku ede 400 onopuluh pitu ayat sada dohot 2 asini roham hupuji.
Hatani debata nagabi turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di buku ED 2 ayat 8 110 tolu jala laos tajahama marsikat sore di rupa suarani hasudungan ni rohaku hasurungan ni rohaku doi idama nungaroi bana marikat sian akadolok marhajingjang di atas ni akarobean. Tudus do hasurungan ni rohaku tu sudah hije, manang tu anak ni ursa. Idama, jong do ibana di balik ni doropi, mandulo sian jendela, marlinang-linang ibana mandulo sian tarali. Dungi makuling mahasudungan ni rohaku di dok mama dokau. Hehe maho ale hasolongan ni rohaku nama uliutus jala ruar maho. Ai idama nunga salpu pertahunan ngalini ari, nunga masohot dohot ari udan. Nunga pola mulop akka bunga-bunga di ladang, nunga jupang tikina paredeon, nunga pola tarbege suarani aduhur titi di tanotai. Parbueni hau arape nunga mamuka matoras, jala merbunga ia hau anggur, jala meruap na anggur. Hehe maho ale hasoloan ni rohaku nama liutus jala luar maho. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji itu hata marhitesian kor ina parari Kamis. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 355 ayat 125 malungu doro hakinun.
utaha tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon ni dongan saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit do tanu au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanan itu bon si Maria na gabi-gabi siya to di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni selatus na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang katua tubana turudung di tanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di si maibana pay mamulak sogo to tanoon manghumi halak na mangodu do na mate au porsia dito di parbadia jala adong sada na badia Uria hato panela Kristen akada badia doho di hasasan ni dosa doho di hataina maddo mulak mangulu sogo dagini halak nang mate doho di hanguluan na sora sudah amen tapuji tuhata marede marhitesian kor amasion
Tatangihon majolo tikting di huriata di bagasan saminggon. Huria nahina holongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Saunari tatangihon matikting ni huriata di bagasan minggon ima minggu tanggal sia Juli 2020. Naparjolo guarni minggu ta sadarion ima di guari minggu palimahon dung Trinitatis dohot topik mangalomohon patik ni debata. 2. Piliak khusus. Di ari sadarion papungu piliak khusus dohita tu haporluon pembangunan HKBP Bonang Indah na di pasahat marite amplop naung pinarade ni huriata jala di pasahat tu kotak pilihan ditiki pilihan paduahon. 3. Ruas natabah mamuka di ari sadarion minggu tanggal sia Juli 2020 gabi ruas ni huriata ma ima keluarga Bernard A. Pasaribu inang desi labora boru tambunan dohot sada dak danak nasida rosian ruas HKBP Hutahayan Resort Lagu Boti Habisaran Hutahayan Distrik Opat Toba saunari nasida maringanan di Kanapak Klaster Yuri Blok C nomor 20 Jalan Raya Rancayu Kelurahan Babat Kecamatan Legok Tangerang masuk Wik Bethlehem tatangnya koma nasida asagabi ruas namangulu di huriat tahun dipangido tu keluarga Bernard A. Pasaribu dot inang desi labora boru tambunan asa jongjong di inanganan nasida. Selamat datang dan selamat bersekutu di HKBP Bonang Indah tuhamuna keluarga debatama naw masu hudul mam. 4. Padidion Nabadia di ari minggu sadarion di parmingguan arian di patu pahuriata do padidion Nabadia tu pitu halak dak danak tolu dak danak bawah dohot 4 dak danak boru. 5. Konven pelayan full timer HKBP Distrik 21 Banten di hari Senin tanggal 10 Juli 2020 masuk pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Kodia Tangerang di patu pado konven pelayan full timer HKBP Distrik 21 Banten. Onom rapot parhalado partohonan di hari Selasa tanggal 10 Juli 2020 masuk pukul 20 WIB maringanan di gereja di patupa huriata do rapot parhalado partohonan HKBP Bonang Indah naing membahas evaluasi program dohot anggaran huria tahun 2020 tahap parjolo. Laos tiktingon ma nagabi undangan resmi tu sude para halado para tohonan asaro madohoti para potoni. 7. Partangyangan wek di hari Rabu tanggal 12 Juli 2020 masuk pukul 20 WIB di patupa huriata partangyangan wek di bagas ni keluarga Amang J Manurung inang kaburu marpaung wek Eprata nama ringanan di perumahan Binong Permai Jalan Nusa Indah 2 Blok E30 nomor 20 Binong dipangido tusude ruas ni huriata tarlumupi nadong di wik nabe asaria madohoti partangyangani. 8. Tikting pamasu parbagason tikting parjolo naing majalo pasu parbagason ma ima Hani Margareta Agnesi Simajutak sarjana akuntansi boru ni amata tupal burju parlaungan Simajutak tubuh ni Inata Marnita boru tambunan nama ringanan di Permata Medang klaster Angelonia Blok Asada J2 Kelurahan Medang Kecamatan Pagedangan Tangerang ruas ni HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah dohot Orwana Mario Andri Tupak Marpaung sarjana teknik anak niamata Donald Bangun Marpaung tubuh Ninata Sunarti boru silain nama ringanan di Jalan Gajah Mungkur Raya nomor 48 Kelurahan Bencongan Kecamatan Kelapa II Tangerang ruas ni HKBP Rogate Resort Rogate
Pamasu-masuan na yang dipatupa di hari Sabtu tanggal 22 Juli 2023 masuk pukul siawip di HKBP Rogate, Resort Rogate. Tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagason ma Ima Hermalinda, Boru Niamata Freddy T Butar-Butar Nahinan, Tubu Ninata Roslina Hermina Boru Manurung, nama ringanan di Perumahan Dasana Indah, Blok UF 10 Sia, nomor Sia Bonang, Tangerang. Ruas ni HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah. Dohot Orwana Efrianto Galingging, anak Niamata Mangapon Galingging, Tubu Ninata Pionta Boru Marbun. Nama ringanan di Jalan Sempurna Sebanga Duri Riau. Ruas ni HKBP Pardomuan, Resort Pardomuan. Pamasu-masuan yang dipatupa di hari Sabtu tanggal 15 Juli 2023 masuk pukul siawip di HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah. Sia pilihan tutup altar nunga di jalo huriatta dosa dat set tutup altar warna rata-rata sian keluarga Amang ML Tobing Inang Ye Boru Tambunan sian Wik Nasaret di Batama nama masuk keluarga. 10. Acara pelepasan sekolah minggu Gabi Praremaja, pelepasan Praremaja Gabi Remaja, dohot pelepasan calon guru sekolah minggu Gabi Guru Sekolah Minggu. Di hari Minggu tanggal 10 Juli 2023 di Parmingguan Arian pukul 10 di Patupa Huriata do acara pelepasan tu 10 pitu halak yana kota sekolah minggu Gabi Praremaja. Pelepasan 27 halak tu yana kota Praremaja Gabi Remaja, dohot pelepasan 2 halak calon guru sekolah minggu Gabi Guru Sekolah Minggu. 10 sada tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosohon tu sudi ruas ni huriata asaboi tapasa tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Boima ditransfer tu rekening panitia di Bank Mandiri nomor sada-sada 8000 sada 06 sada 554 atas nama Sape Sitorus. 12. Pilihan dohot iuran bulanan, pilihan parmingguan, pilihan sekolah minggu, hamuliateon, pilihan bulanan keluarga, dohot iuran bulanan, boi mata pasahat marhite situawik nabe, manang sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening huria. 10 tolu parhepengon dohot torop ni ruas naro di parminggon nong sapu boi mata jaha di file nong di pasat huria marhite WA di Ganup Wik. 14 selamat ulang tahun parhalado rap ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goplas ni rohama tu sudir ruas ni huriata nama ulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal tolu satu tanggal sia Juli 2020 hata ni tuhata si piopota imana tarsurat di pesalmen 145 ayat 10 donok do Jahoba disude akka nama jo ibana tongon tahe disude akka nama jo ibana di bagasan hasitongan aka guar-guar nama ulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file nong di pasat huriata marhite WA di Ganukwik. Songonima tikting ni huriata di bagasan minggu sadarion di Batama na masu hita salhutna moliate. Tapasahat ma pilihan na dumingga tu di Batama marhite pilihan kantong sada adohot sada B. Laus taidehon masian buku ede nomor 517 di dia aka jolma.
Dami ni dibata na sumurong sa saluhut na roha. Ima mangaramuti hati-hati dohot pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas marihita saluhut na. Kurian itu hata na marlas ni roha. Di minggu sadarion. Di minggu palimakon dung Trinitatis di sia Juli tahun 2020. Inang bongot kita di persitongan ni tahun on. Laos di bagasat tikyon, inaong tertikting, ima laos tapaubuk di ibadah perminggu sadarion, ima padidion, sakramen padidion nabadia, tupi tu halak, dak danak, tulu mai lahi-lahi, opat mai bur. Alanima adorang so satu berita nauli hupasahatai mahata horas-horas, hata selamat datang di hamunaka keluarga, songinang akka tutur todong, naro nama kalason, na tardidi, akka nakon di bagasat tikyon. Laos di bagasat tikot itu secara khusus di keluarga na tardidi laos taba nang ruas ni Huria HKBP Bonang Indah, ima keluarga ni amang BA Pasaribu inang DL Boru Tabunan rapdohot sadaya nakon nasida na naing tardidi di bagasat tikyon. Kung maulahan na imandok selamat datang ma di awang Pasaribu dohot inang Boru Tabunan. Jana bolo tu pinagajak pesawtik molo nasida na ruon nga jujut di nganataw merminggu ka amanginang. Tutu dang apala tu bulang indon dia piliton nasida. Aronggo parung panjang, aronggo pagarat tapos pelcirarap alela merdanak PC ba so na panas dobe cirarap ate. So na cocok tua kadadana par PC alasan apat kuno bosa sitong na alai niarahon tu wit Bethlehem las buhita disondinggan tu kita kasinta dan nasida sangon sada akan apa subulung di Huria Nabi Nulus ima di Huria HKBP Depok Timur. Las subire kami dari so selamat datang mak tudongan nami sa pakubasion perhaladu ni HKBP Depok Timur yang mata situa monang tabunan do keluarga jongjong mo jamak tabunan ala ni belgan garejo terboy dapat jol mana tabba o mana sida amang tabunan do anak kon nasida ya papa tama do pahu puna sida nang buru butar-butar ate jadi do akka keluarga na hubere kami di son lasro habu pajuk pahita diaka pertikian atung sangat luar biasa on nang tuhita saluhu na hupasahatay ma. Selamat hari Minggu mari hita saluhutna. Hurian itu hata nahina holongan di bagasan guarni itu hata Yesus Kristus. Taukap tabuka mabuku bibilta hata ni debatan yang tersurat di Rom bidu-bidu mamuka maisan ayat 5 sahatu ayat 25. Hujang hahoma hita saluhutna sonom malidok di sini. Aidang hutolopi nahu baini, ainahu hagigihon ido huula, dada nahu halomohoni. Alai ia huula naso hinalomohon ni rohaku, na manolopi maau dihinadenggan ni patiki. Asa dada au na mangulahosa, tung dosa ido na mangingani au. Ai huboto do dang adong nadenggan maringana di bagasan au. Madok di bagasan dagiku. Ia hagioton do niad diau. Alai dang dapat anggo na patupakon nadenggan. Ai dada gula nadenggan na pinahagio ni rohaku na roai na sohu halomohon ido huula. Alai molo huula na sohin alomohon ni rohaku
Dan apala au mangula dosa ido tahe na maringanan di bagasan au. Asa jupang au songon aturan na roa do dapat diau. Nakpe dipangido rohaku mangulahon na denggan. Adi halas sojolma perbagasan na diau do nia patik ni debata. Alai hui do patik na asing di bagasan akar ruas ni dagiku na marmusu dopak patik na di bagasan rohaku. Gabi di patuduk dau tu gonggoman ni patik ni dosa na di bagasan ruas ni dagiku. We au jol manadangolon ise mapaluang nau siapa matang hamatianon. Noliate maudok tu debata marhite-hite Yesus Kristus Tuhatai. Di bahini au sadiri mangului patik ni debata di bagasan rohaku. Alai mangihutton dagingi patik ni dusaido uoloi ima sahat ni turupuki horas madihita saluhutna kuria ni tuhata na hinaholongan di bagasan goar ni tuhata Yesus Kristus bahwa karuas narong dikijang membuli tarbere kamuna udah teh sabar mak bulu tukso terbereng sepata alau ngaba-aba na alepo rohaku ulang pe di sudutan pasti do tuson bereng pasti do perpindegian tu barita nauli dan apala gajang kurian itu hatta ia tobit ijamita di bagasa tikion maka holongi patik ni debata totu di bagasa turpu jamitao mulo tabigi nakin ta ulur tahilala turpukod di hamuaka amanginang ima sada turpuk dihita na kontroversial bahasa didok kontroversial ala didok apostol Paulus na adong do dua pangatusion pangalapation taringot tu pabahenan na adong di bagasan hadirion na adong dua jala masyaluan do pamikirani ima di bagasan guruna si ganupari masyaluan bahasa masyaluan ay boto ibana no nadenggan alai dang nadenggani dulahon ibana. Itu satu. Di boto ibana no nadenggan alai dang diulahon ibana dadenggani. Diulahon ibana na so di halomon rohana. Wahama tu carana kaamangin ang pakilalam mangulahon na silomoni roham. Kan? Maralo dito hati-hati tu kusu-kusu. Diulahon tapi sa siton na lang lomo tu roham. Diulang di bana naso di halomor rohana buharo tutu carata aka amanginang di tonga-tonga di nguluta mengulahon naso lomo rohata totu aka amanginang mengulahon naso lomo rohata salna maralo di rohata dohot di pabahinata jala manguton turpu jami taon boy ma musay dauta ima pergumulan si taonon ni apostol Paulus jalalau si do toktong na taida di tonga-tonga ni trupukonan no satu ujungna dia mai say naing do toktong taida jala naing padupao ni apostol Paulus na denggang sanang berusaha di bana padupao ni alai di sisi na asing sadar do apostol Paulus dinalaho memikirkan mengulahon naso denggani sadar di bana lapatanna dia dok podon wain bahwa apostol Paulus diperhadapkan tu si piliton mangulahon naso denggan do mangulahon na denggan oma nakpe di boto salah do na diulahon nai salah do iboto ibana do salah na diulahon nai jalados mai molos songon kita jolma pe taboto do aturan do peraturan jala ikut taboto mulut taoloido peraturani dang hona uhum hita alai baliksa na tabotoi laos ido tok terlanggar aturan dohok peraturan ima buru panita pahopar amanginang di bagasan aka pertikian naung salpui apik doon ahano si Paulus di bangsa turpukon tabay ma analogina
tiki rosori mago kopiti. Ya. Bebas duhita dan marmasker kan tiki sororope. Tiki soro. Dan salah molo so marmasker. Tiki sororope sore mago ko bisa polisi alai. Ditiki persobuni penularan ni virus COVID-19 ai. Gabi hasalaan, gabi pelanggaran do muluso marmasker kan itu. Terang udang-udang di kereta api do dia. Bahkan udang-udang na manang uhuman tidak bisa diperbolehkan masuk. 5 juta baik secara sederhana. Ikon hona ugum. Songolido patiki uju so tadda patiki dang salah. Kita mengulahun akan nurani patiki. Alain nukta tadda patiki. Nukta boto patiki gabe taboto ma dosa dui habi. Gabi mardosa ma mulu taulahon. Alanu ngadong nakin pagar-pagar ne ngadong sorminan ne. Patiki do mabuat jol matulusa. Buasa. Atiki diorai patiki mengulahu dosa justru di sido hajol mau tahun aka amangin ang tertugu nang mengulahosa. Sifat ni jol madi. Itu saya dok bahwa aturan itu untuk dilanggar na musing ma itu koportibio. Sesuatu yang dilanggar itu semakin menarik hati untuk dilakukan. Ido ala ido si Paulus gabe si horko dosa do hamatia patiki. Jadi arong di bana sahira tarik menarik baru nuai songodi do mangulahono. Nah tapi maralo tu pakilalana alai ikun ulahononna. Alani di hawa ka amanginang di rompi tu Aisab 51 ayat 25 on. Omma songos sada gabaran na mangulaho taringo tupati ide bata. Jelasada dalan ide bata marhiti patiki asabuhi tajolma mangulahon romo ni rohani ide bata. Ido sakapta. Alanido di lor de bataro patik tutong-atong di bangsa Israel. Ngata boto noni. Di lor do patik itu tu bangsa Israel uju di bagasa perdalan nasida sa tano Mesir tu tano kanan. Ima marhite paluahon nasida. Ima marhite sumusa. Jalan di pangatusion nasida pe. Patiki nabudi paluahon nasida. Itu pangatusion nasida. Bahwa patiki boy paluahon nasida. Patik di bata nabui mabuan nasida. Manang dohota tu jalan keselamatan. Alai tabo to taida. Bahwa pangatusion panakasion ni Apostol Paulus do pergumulan na do si taunonna ia jolmai dang pinaluan ni patik ternyata tangadong nabo sikop mangulahon dang naboy patiki paluahon alai sadado naneng dohonna jolma di palua di bata holan asin ni rohani di bata patiki dang boy kurian itu hata lapatana jolmai di lehot tik kilahu berusaha. Jolomai ini lotik berusaha untuk berjuang lahu madalani patiki ala di bagasa padalani ini jelas sejarah manurato di hamaka amanginang marhiti akka parukilo nani aena dang tolap ni jolomai mangulau patiki dohot sikop dohot sempurna dang bui tarulahu jolomai patiki dohot sempurna kamang ido jumpa kita di padalani Apostol Paulus di tonga-tonga ni turpukon kurian itu hatta. Tabereng ayat 51 ayat 17 ima kuaso ni dosa di bagasad daging. Kuaso ni dosa di bagasad daging sangos sada holoso donianon. Manang sada tangiang ni sahalak jolma na marukil na marsitaunon jala mangerbakon sada pengalaman rohani di halak na porsia. Sangol dia matutu na sa tong berusaha lao pasidukun ngolu perdagingonon. Ala sahira tarik menarik di mana jala di persagian na asing sahira dituntut di mana mangulahon sahira dituntut di mana dang gabe mangulahoni kemudian itu hatta saya omma sahira margurasa marusaha donian Apostol Paulusi dinalau pasonakon rohani di bata ido wireng mana saya berusaha di mana lau pasonakon rohani di bata ala sarung di mana tarik menarik dia nang sudah notor. Lah ternyata laki patiki dang bui paluah jolma. Alai nunggadok patiki bagabe diarah patiki do.
jolmai mangulahu dosa, bahkan melanggar. Kurian itu hatta bodo honota ya pati kisah diri nunga bersifat denggan. Jala do honota nunga tumat cai uli, jala nunga badia, jala sedebatadoi ima patik ni debata. Alai ala nunga jolmai diraja sibolis. Ala nunga jolmai dirajai dosa di hamwa ka amanginang. Nunga marhuaso dosai di bagasa daging ni jolmai, nunga margurasa una nunga mangarajai be dosai di ngolu ni jolmai. Jala babalikon aturan peraturan ini ima markite pakorhon ni huaso hadagingon dohot hagio ni daging ido mabail. Kurian itu hatta di patorang apostol Paulus marhite turpukon ima taring untuk pangatusion dinalau mangalo hagio ni perdagingoni bui daud tanah perjulo ima ngulu ni hajol maun ima ngulu ni hajol maun ikodomian di bagasa pangatusio taring untuk pati do di bata menurut nakin hitamiat di bagasan hajol maunon naing do ikon alung di hata pangatusio natakas taring untuk pati do di bata takas taboto amanginang diaka na asing buta ropani ido diaka sarjana hukum manang akka polisi pengacara dohot akka na asing bodu nasida menetapkan mabain habutusa di akajol manamulahon hasalaan bui jala asamada butu bagasan uhuman buri patupai jala marharorowan ala diatusinasi dia do uhum, diatusinasi dia do akka peraturan, diatusi dia. Alai nakpe diatusinasi dia akka peraturan, dibotong nasi dia nadeng gak do naroa, alai bodo tong nasi dia musim adabu, tu uhum, tang holas ada dua, tang holas ada dua polisi pengacara, hakim, do nasing madabu tu uhumi, bodo tadi dia keamangan. Dia berita media sosial teh. Ternyata mereka juga bisa jatuh, bukan hanya 1-2 orang. Nah, sida mampain ugumi, alai buru sada sisi, nah sida madabu tu bagasan aka pelanggaran. Songorido nania ini apostol Paulus. Dia di boto apostol Paulus itu aturan berhite pati di bata, aha nadengkan, aha nauli, jalan nama caiba dia do aturan ini, pati di bata alai tabereng di si. Bodo toktong mabahit jolmai. Narkua mangulu di bagasan lomon rohani di bata. Omana tabereng gabe kontra nakid di bagasan na hupatorangai. Kala nido di hamwaka amangina. Di hati dakon apostol Paulus do ibana sadiri pe dang busik kok mangulahu pati di bata. Di hati dakon ibana do. Ido ubay macatakas di hati dakon apostol Paulus mulut jaha dia 21 ayat 27 jaha salendai alai muluhula nasohina lomohon ni rohaku dan apala au mangulasa dosa ido tahe na maringana di bagasan au asa jupangau songon aturan naroa do dapot diau nakpe dipangido rohaku mangulahon nadenggan adi halas sojolma perbagason da diau dunia pati inde bata alai hidero pati na asing di bagasan akaruas ni dagiku namar musuh dopak patik na di bagasan rohaku gabe di patuduk doa tukong goman ni patik ni dosa na di bagasan ruas ni daging tabereng ma turpuhi imana taida namar lapatan do sen hatorangan di hamwa ka amanginang gabe dapot kita ma astuanna mulo tardok do kita jolma na mangatusi patik ini bata mulo tabot todo rupani kita mangatusi uhum do aturan ujahan na parjolo ikut sulahunota ima boy mangarajai hagio ni dagi ido nakin natarotnya di portibion baik pengacara baik polisi do akal mana bu musik tunda sida ternyata marhita trupukon sulahunota hape na parjolo sahali boy mangarajai hagio ni dagi boy mangarajai hagio di portibion asa unang terpengaruh hita tu akka godaan asa unang terpengaruh hita tu kepentingan do tu akka hamaulun nata adobe di sido letak nama dan arung naasi sudi akan tahunon sudi akan nama sa di tonga-tonga ni guria bangsa dohok negara do di tonga-tonga ni keluarga bahasa boy hita ka betal pitu aka pelanggarani
Wasa gabi adong akka na boy mapay kita guga nang di akka pariana konon do sahat tu akana boy mapay kita terluka. Itu semuanya bisa dipastikan dang adong dicolmay na boy mga rajay hayo di daging. Budo masal puhata, budo masal puhudo akka pabahena. Lani hurian itu hata. Na mangihu tabereng ngulu dohot hadirion ikomia di bagasan pos ni roha. Mulu tapakke do usaha do hagugu tasadiri tak tolak pitak kaamanginang lamang ulahon na dinggan tak tolak pitai mulu siyan hagugu tasadiri do mangulahon ala taboto do dosai nunga mga rajay di bagasan parngulota alainang may mampu hita mo siya roha-roha tasadiri do mangulahon na dinggan atong ikon isi do otang-ota lau mangulahon na denggani polo sotolap sa do habe siyan hagugota sa diri ikon pardongan isi do hawa kanatoras ni parguru terdidio kau mardongan isi do hita mangulahon akan na denggani iya ikon mangulahon is daulut na denggani kau mardongaton Jesus ido jawabannya. Jadi bulu tahu lah pihak kanan dingkat kabiak ka amang nokonon na tak tolapta bulu hulak kita hadir mangulahoni ikko mardongaton ibana bulu mardongaton ibana to tu margugu mahita bulu tung arok pi akka tantangan di bagasan akka pardaladani kita tetap kokoh kita tetap teguh lahu madalani saluhuna natapo nakin akan nalingga dosa sitong na tapatupai alay gulang do katantangan seni di sini nakin kontra porsinai Apostol Paulus alanido Apostol Paulus di bagasan dagingna di bagasan nguluna si ganopari adong dua hal di tengah-tengah ni pernguluta nang di perngulun di mana di bagasan rohatta nang di bagasan ati-ateta adong do nadenggan jela adong do narwa na dua isi adong dia kaamangina nadenggan manang nauli di pardengoton adong do hagugon di todi di sini ulu piri-piri yung pihalak dak tikos na dokon na ido sa ido ito dinaro masuk to so nina hapi naroa do dinaroa dinajahape adong dotodi hagogoon ni perdagingon jadi saya ketak do na dua kaamangina saya maralo di baga sa perdagingotan ido bain do Apostol Paulus dia 20 pati we au jolma dagingon ise mana palonaw siya pamatang ni hamatiano ito rido imana dui aladangi hirai botibana besongol dia badak tulap sabe ujungga di joli mana ma we au jol mana dangolon ise mana palonaw siya pamatang ni hamatiano kurian itu hatta dalos dialu siya Apostol Paulus di botibana do molo gugu petong ibana dang bo ibana tulap sa mga lulusay dang boy mulu hagugod na sa diri dang tolapsa alay ise donongan na ikut Jesus ima di bata ido dia 25 marhite na hudok tu di bata marhite Jesus Kristus tu hatai di bahaniaw sa diri mangului patik ni di bata alani di hawak ka amang satu sinunga taboto hola di bagasa Jesus du hapiak ka amanginang hita boy mangulahon mangului sa luhut nay dang boy alot hagogoon ni portibion molo holak kita tak tolap hitay alay ikom marhite huwaso ni debatado buhita mangalo sa luhut na hagiyot ni portibion turpukon nang idaot ta ima gobaran ni parukilo do si taon ni sahalak taringot tu huwaso ni dusan na buhi mempengaruhi jolma alan di hamak kaamang ido Tuhan Yesus dungo mahamu jolo jala martangia asa unang bongot hamu tu pangjuna ay girgirdo niat todi alay gali iya dagi dio kurian itu hatta gugu dulu say sangat kuat mangela jolmai alay mangaloy hagiyot ni perdagingon baru kita laho menghancurkan manang mga raja ni asa unang sahat kita
Tua kadusa do pangalasoni. Neneng do hona di bagasa terpukul unang maoloho di parhatu badusa. Unang maoloho di parhatu badusa alai malua mahita siya dosai ala ni huwaso ni Jesus jangan dong huwaso na asin. Malua hita siyan huwaso ni sibolisi marhiti huwaso ni Jesus. Asabo hita siuloi makahulungi uhum dang patik di dibata. Nuaing dihamwa kaamangina. Disudi nakin hatorangani ahadu nanang berengot ta boleh taringoti taringot tu uhum hati goran dosa partodion ya dosa hagiot ni daging buima kubais sada berita mardonga pula na hata jahat dohot ngai harata bigion di sada buku na me judulna rohani jolma Totula sudi do hita na puna saroha pasti do hita buima ngatusi berita na meto. Di patorang di buku na meti taringot turuhani jolma songo pergumula batin di si Paulus do. Dia mai idok di si di rohani akana porsea aka amanginang. Adong do sada kursi kerajaan. Di rohani jolma adong do sada kursi kerajaan. Jala di samping ni kursi kerajaan ni nunga adong dua jongjong hagogoon. Nunga adong dua jongjong hagogoon. Na parjolo ima hagogoon ni simbolis. Na digobarhon songon satabi panangga na biro. Jala na paduahon ima hagogoon ni Tuhan Yesus na digobarhon dohot satabi panangga na botar. Saya marporang go na duaon. Lahu manguduli merebut kursi kerajaan si sara-sara nakid di hamwa kaamangina. Nuaing iselu namona. Ninna margatung doi tu jolma na puna rohai. Margatung doi tu jolma na puna sarohai dia mai. Ima margatung doi tu ise ma nagumodang di lehom mangan sian na duai. Ise ma nagumodang mangan. Nagumodang di lehom mangan sian na duai. Molo na birong ido gumodang di lehom mangan. Ima marhite na salomoro hala mangulahon na jahat. Sa hutulat doho pangarehei di pajonok-jonok tu akka sulaha jahaton. Panipu panakko gabe gumugo maibana jala ima namonang. Dungi holan na jahat ma diula. Alai sebalikna. Molo na botarido gumudang di lehom mangan. Ima marhite na burjumar tangiang, burjumar minggu, burjupa tu bagian ede puji-pujian, manulikiti hatani di mata, pasomal-somal diri mangulahon hadaulaton, marhapatunon, marpangalaho, gebe umok-mok jalagumoguma nabotari, ibana ma namona. Totu, nunga taboto be ahama sulunot tamulo masa perpumula batin, songoni dihitak kaamangina. Kabaradi ahama kotu Kristus ma dari hita ulang be olo hita sirang sen ibana ulang be olo hita sirang do ibana holan ibana nama naboy ta pangasaho di bagasa padalan di ngulu taon asamo nang jolma partol dii taingo asamo nang jolma partol dii jalatalu jolma perdagi disidu akamang gabe holan na dengga ma ulah honota lamagigi mahita marnida dosa makado lastongon nuaing di bagasa tikyon pitu dak danak nanang sididion tu harajaun di debata totu di bimbingan pastoral ngare pasa peditata siregar tuhamuna di tonga-tongannya keterbatasan aharun nohoni trupukot tuhamuna na pitu natoras totu sotung disirak kamu dan akon sian hatan di debata sian uhum di debata raduti hamu malasida tapor-tapori hamu malasida marhite hatani debata unak songon na masa rupani dak kahurian asalpu doh uria di punangon ngapar guru malua saya dong dope nama permisi amang inang sintua amang pendeta
anak kami permisi karena ada bona tahun, karena urusan keluarga. Sahat di bagas tikko nang dobe. Tang bino tanang biguaha urusan keluarga. Alani dang arga di mana hatani di bata. Cutuk songoli hamu makucat dan nakon. Hamu lupa masuk kon, las hamu mangucap. Rite dia, dang ingot hamu aka pada muna na tulian non di julu ni altaron. Ala idu na panguluhon na sida gabi partor di nagirgir. Ala idu na boy manoso na sida asa unang mangulahon aka ulahon na jahat. Hati, ni hamu akan natoras. Idu sa idu ilu ke-10 ayat 20b, o matahe halasok kamu nang tersurat guarmuna di banua gijang. Tersurat magor nasida di banua gijang ano. Iko pertanggung jawab tadi di hamu natoras par guru terdidi. Ngatar surat guarna alani ido saya terus dulu honokon nang di akademita terdidi. Ano pasti doa dok kita ke acara keluarga deh. Pinawak marsi panganon. Yung sidung marsi panganon biasanya kan madok kata do pasar ribu. Aliang gua kasih tua naro akau pungarang ngulu madok bi ngajora berat. Udang bisa taruh rupani imada pahopo perion luar biasa. Nu ngamajalogo arosian bagas joro ni bata. Salah. Dan ada kupasatami guar tunes tuam. Guari adrak sosorak pribadi ngai palleoni yuno punga sa pedang boy aktibe liwat warna ya dang nama jalo guar hamu alaina pasurat to guarna no tubuku hangoluan opesani dok dorupani bulo tut penodang di jaha margana atong gumar guru beto kapadita senior manak tikos marangdang ala di parto di hommai anggo tikos natahe iso tungdian no hamu na bulo sohira suarong margana memang bergetai do wartana jului dan idokon pasar ribu tabunan ini dong kan guardui alai ilu ke-10 20 do nang tersurak guarmuna di banua gijang dan idok bergata ala margani seru kita margani Yesus ala na itu di berhuriau dang boy martutur huria jangan dok perhuri audisi, jangan dok pertuturon. Ido setelah masuk nasi dano di bagasan guar ni bata ama anak doto di Barbadia, hudi di maho. Gabe rak sekapona maimana, rap hehe do Kristus. Ido martodi nagirgir maimana. Atau jobi kan? Iso tu ngom menok kita ka pepungna boleh bagi hamu na tora sana soni. Situ jo amang, dang nama lak guaro. Na bado ngatar tano mibana. Rap na punah rajau ni di mata amui mantap ma ujung adang lamar lari dua setau tuaka aliran nasi kalau sudah kas detong dok ma dangnya tu si mana haga bibi ujung amar pilih ta mau tak ngaun ujung idai mesan ujung adang binoto ide perhudio nung mate roma tu haga bibi ala taburu mate di haga bibi rame edena betamu kan ala ini dorake mungkin bulu neng molding colma tu haga bibi ma nata binga jajan di mana tu bariba nungi pesato ma anggo mati udah ketua KBP ibu teh mana tuh kata bidang ibereng alani itu hamuna toras ni naing maboldat danak tu padidion na badion iko gumugudo hamuna di wason di bata amin suri hamuna punasa karejo do sutung lubah homa memeu hata ini bata sutung hola pataro kamu tu per minggu sekolah minggu hudul mahamu yang kapamu nang merminggu hamu mulak melutus hamu dang merminggu hamu musik bahaya saudok de suatu ngidul tutuhani kita songon natoras mengalihkan perhatian dang tanggung jawab ta dang teraduti ala idonang di bagasat trupohol di dok makangolu ko pati ne bata artina labatanna nang doholonna hangolu ko mapatiki hangolu ko mahatani ne bata jangan hanya lip service asa takas de mian tidak danakon ala ni tabuni suasana no mudu boni dak danagi dang di bawah tai padok tai dok pada situ urus dang bodu ala itu kono mudan no naolo do hamu sampai 3 kali 3 kali angu madok natoli naolo do hami sadi pergugui naolo satu mandok koni ala ibu halo realisasi penanggung jawaban ini di tengah-tengah ni para ngoluon ni akka
ulaon di tengah-tengah ni huria nang keluarga. Las merhite pergumulan si Paulus di pagomos marohamuna. Nang rohat tak ka manginang. Mulu masa pergumulan song na nialaman ni si Paulus. Dia datad ni hagaliw manang hapit pengon ni hapor siyaw ni daw. Ala justru do mulu ropi akka hamauloni akka amanginang. Tadda nalam magudang do hapor siyaw. Ikonido nang gorgali bagas rohat tak ka amanginang. Melutung pegudang akka hambatan tantangan laho mabay bertumbuh do imat tadi si menuju kedewasaan iman jala dungtang gabubuy mamar perbui. Semakin kita mau mempergumulkan iman dalam diri kita, disitulah terjadi pertumbuhan ke arah kedewasaan iman. Alali ido muludang pala adong di bolus sasahala akka pergumulan di ngolu dang apala budo honota tang dobe hapor siaun di. Tapi kalau semakin dia dihajar dengan tantangan-tantangan, di situ dia makin bertumbuh imannya. Semakin kuat hapor siaun ibana. Isi mata bereng kedewasaan iman. Jala taboto do holan halak perhapor siaun na dewasa, hola perhapor siaun natang namar perbue natalup manean warisan ka amanginang. Dan ngelion akka warisan tuakan na sumarroha. Dakya di leon warisan tuakan na susetia. Bire kamu, buladong pinopar ni sasahalak. Ilo warisan tuakan na sumarroha. Daw. Buladong pirai asing nama cerita di ini. Kita bikosongoni do kaamanginang. Halak perhapor siaun na dewasa, halak perhapor siaun natang. Namar perbue ido na taluk manean warisan na siya debata imahanguluan nasa liling-liling. Alani di hamuna natoras ipaporhatu-hatta ma hamuna la pahudak-hudak dana ko. Nungay ba masuk kamu tu harajaun di debataan norap terdiri dia menjadi pewaris kerajaan Allah. Undang las hamu mengucap dengan rupani idang raduti hamu hapur siauna berkembang zaman berkembang segala sesuatu ilmu pengetahuan teknologi borkap mebana tu aliran na adung di portibion nungi idi di mai mana digujap pun mai mana sa pipitu heli termasuk mai hamudo na mengucati lauma banda sida tu hagiot ni pardagi kundak dia keruas natang tu kamu parhapor siaw kalau ini selamat bergumul dalam iman menuju kedewasaan ilang dohonon na tu hita saluhut na kaamanginang alani nakpe gogo dagingon alay gumogo do Jesus kalau kita siang ngulu manang hagiot ni daging taparang ma akan adengan di tongah-tongah ni ngulu taon amin martang yang mahita. Puji-puji amar dongan hasanga pematuhan di pasar rohanami tuho apalah di bagasan obas sadarion di naung saur hami Tuhan tuhatami pasu-pasu mahatami asa tung merperbui di bagasan ngulu nami ali Tuhan natoktong manarihon ngulu nami asa toktok paingotok kami bisa luhut akadeng di basam najuk-juk tutu Tuhan bui hami ditarik ni portibion uguguan isian huasom hitung-hitungan ni nama kalomohon patik pun ani pargugui mahami Tuhan marhiti todim to di parbadiai lahu mangulahon akan nadinggani jala bui hami Tuhan mangalo hagiot nya kapardagingon sadado Tuhan nanaing si andal hron nami ima huaso ni Jesus na toktong madungani hami. Ali Tuhan pardingan basa utangi ako kami ma akaruas ni huriamon atau ngod di bagasan akka pardalanan atau ngod di bagasan akka pergumulan do akka parsahito terlumubi itu ngatongan akka parsahito ni tutubodo gali pardagingon songoni nang partodion tuhoma Tuhan upasahat tami nasida tangamu nagajangi matuhan natuk mamasu-masu aka ubat tim para medis na mangalihon aka pendampingan do aka keluarga ima amanami BP Marpaung Senwit Jerusalem di bagasan aka pemulihan
Pasu-pasu ma naposomi do inanami bursilaban do akanakon na satoktong mendampingi suaton akapos ni roha do akapakirimo. Songoninang keluarga nyonya te si tohang buru siahaan cewek Nasaret atau ngontong di bagasan akaparawatan di tongan ibagas. Suaton dang akapakirimon do sepatu haringgason laho mabiki hatami oleh Tuhan. Songonina saturus hutang ako kami ima opu dan duli si hombing atau mau dirawat di rumah sakit mitra keluarga di hatu-hatu nasida tutup bodo marla luni nasida masuk tu aka perawatan di rumah sakit ope Tuhan pasahat kami mak opu dan duli dan dihubasan ni aka ping para medis doaka na mendampingi oktong lion aka hasabamun ni roha. So nang pardihutan ni naposom pardihutan ni amang situa je sinabila inang buru si mamura asa toktong di bagasang akaparawatan urubat jalan dope pasrohanami Tuhan kita ngatongan niya kekeluarga ni naposomi suatu ma na akalas ni roha tu akatik na bagikot atau marhiti akalas ni rohai piut akalas piut akka sahit siapa matang nasi dia so siapa motoana songoni nang saturus hutangnya ko kami sian akka pertangyangan nami amang RJ hutang gaul sian wik luat Efrata papos rohani mana minyon terlumubi nanani buru sida balok masa tuktong makubasi di tongan ibagas dohot inang nyonya ji amanurung buru marpaung atau ngodope di bagasan akaparawatan di rumah sakit mitra keluarga sian luat wik Efrata pasu-pasu matuhan aka ubat na pinanganna asa di bagasan aka parsahitonipi lahu patakon haporsion dasida bay asa lebih bertumbuh haporsion dasida manadahu di bagasan manadaw natakas ama situlusadai ali Tuhan pardinggan basa di bagasan aka ulupul las ni rohanami nasa huriaon Tuhan mau pasata makaruas ni huriam na marningo aka ulang tahun hasosora songinang ulang tahun marningot hotripe sudine Tuhan sen horo haruruan ni alani toktong mahami marlujong lako mangasahon kuasomi Tuhan disudi akalas ni rohanami asa mulutungarong pi akahambatan tantangan lahu patakon haporsyon nami me Tuhan medalani kaparnguluon na pinasahat soalnya Tuhan marulupulup do roha di pikiran tod di huriaon dinaong tabaruas ni huriaon ima keluarga ni manami bernak apa seribu inang disi labora buru tambunan rap doho yang nakon nasida na nang tardidi di bagas tikir na rosian huria hagawipe hutahayan resort lagu buti habis saran distrik Obat Tuba ali Tuhan pasu-pasu ma keluarga on asagabe ruas na bertumbuh haporsyaw nasida di ingananon saat ro di saliling nililingna ali Tuhan songoni nang akadak danak danang sididion tu padidion na badiyai tipi tu halak koma Tuhan na toktong madongani mangajari marhiti akan atorasna mamemehon hatami asa toktong dingot patiki nagabi sada pagar di nasida sorminan laho madalani pardalan ningulu nagok akatantangan songoni nang aka ulaun ni huriaon secara distrik doh resort terlumubi kompen distrik na bulahan amak resort bulang indah na dipatupa di huriam HKBP ku dia Tangerang na sifat tupao dari marsugot juluan lima Tuhan selalu aka persiapan so nakarabo perhaladu partohonan di huriamo dari Selasa na yang sifat tupaon doh pertanyaan wik songoni na ngaka ulaw las ni roha na yang patujok ko sadari pene baru ima anak do boru ni huriamon ima na hubigi hami ditikting na parjolo hani Margareta Agnesia buru si majutak rapdohot Mario Andri Tupak Merpaung pasu-pasu matuhan aka anak do buru ni huriamon ana yang patupahon pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 22 Juli di huriam HKBP Rogate Resort Rogate so inang titing paduahon
Ima anak do boru ni huriamon Hermalinda buru putar-putar. Dohot Efrianto marga Sigalingging. Nagsipatupaon ni huriaon dari Sabtu sa 5 Juli di huriam HKBP Bonang Indah. Kosrohanami Tuhan. O mamajulan sudi akka ulaw las ni rohay. Janang martaba-taba ng akalas ni roha ni huriaon. Laho paulihon bagas joromon. Inganas si majujakmon. Ima nang pinasahat ni sada keluarga ML Tobing inang buru tabunan sawik Nasaret. Na dipersembahon na sida sada tutup altar. Naung kupakihami apala di bagasat tikion. Lambar taba makabilangan ni huriam, ruas ni huriam tutu na manarikon huriaon. Di tengah-tengah niya kahapurluan na. Ulahami akan ading ganito tuwali Tuhan ala na mga sahon kuasom di. Doho akka babahinamu nagok asini rohay. Sunguni ng akka ruas ni huriam. Naong pasahaton tu tok-tok ripe di pembangunan ni pengadaan aset ni huriam. Toktoma Tuhan. Na ho manariho marhiti aka parsituon niya karuas ni huriam la manariho pasahat to saluhuk na satolap ni kuko. Pasu-pasu maka panitia pembangunan Tuhan. Di tengah-tengah ni sudia kaparlujongon na sila mangaraduti. Lau paunehon terlumu bigidung sekolah minggu naung pinasahat mo tu huriaon. Asa buya kada dana sekolah minggu sihon. Lahu mabigi patik, mabigi uhum, mabigi barita na uli. Asay kay magulang na sida to katik na mangihut. Gabi generasi ni Kuria HKBP Bonang Indah natang marahapor siyaon. Lasong unido ng diakar minggu na nagroon. Pasahaton nami ma nasida akka anak sekolah minggu tu par mingguan ni prarimaja. Siya prarimaja tu remaja songoni ng akka guru-guru sekolah minggu. Nanaing si pasahato tu nasida ulaon nalam tu herbang na. Pasrohan nami Tuhan disaluhu akatanyang. Disalu aka pangiduan nami. Tutuhu bere kami bereng naposom sian ingananon. Udang do aka piga-piga ruas ni huriam. Dari bagasan aka paru kilor. Dari bagasa paru kilor ni aka nasodiliti ador na rope. Songinang di bagasa aka pergumulan na asing. Tuhoma Tuhan upasatami. Asa homa hupa jauh-jauh kami. Asa toktong maho na mga rahut kami. Di bagasan holong na siya koi. Asa marhite bol tunggudang pe akan na hubulus sami doho na huadupi hami laho pagadahon haporsyon nami may patakon haporsyon nami may sahat tu hanguduan na pinasahatmu tuhami saluhut na atong waborhat matuhan akan naposom maka ruas ni huriam di bagasat tikot tu sa minggu 7 lanon di tonga-tonga ni aka perlu jongon na sida makalaputi akka ulaw na sida naho bar tulo mo diroham atong terpuji matutup warmu ola nion sahat ruli saliling nililing na amin. Hurian itu hatta tapasakma peliatan na umuli tuadupan di bata tujulo pelian dapat duahon songlinang pelian khusus mari di mahita batu mamat diawon.
dabadia masa keramin padidion dabadia piga-piga hal si pasahaton nami tu hamuna keluarga na parjulo tapai mau di bagasan aka ibadah na marhatomon di aka kameramen foto dokumentasi boleh dipersilakan untuk boleh duduk di sebelah tanpa harus melewati batas. Ya, silakan boleh duduk di sini. Silakan supaya jangan sampai mengganggu ibadah pembaptisan, boleh dari sudut itu untuk mengambil dokumentasinya. Ima songo sada hato ngamon di tonga-tongan yakka ulota. Alani masuk mahita di hamwa sahuria, masuk mahita tupa didion nabadia, tapuji matuhata marhiti namarede hita siabuke di nomor 146 Yesus naing tardidi. Banua gijang narodo hami tujulo mabuan akadak danakon saya simaroham jaloma nasida gabi anakom pasu-pasu jala paragugui manasida mangyahi hanguluan sogot marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong dihamuaka natoras jongjong mahamu di ngenamuna. Atong hamwa kadongan natoras nama bodak danak sididionon tangok kamu mahatan itu Tuhan Yesus laho mahamu tulia portibionin nama dok akasisianna bude hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama do anak do hotol di parbadia ajari hamu manasida mangeraduti saluhut na hutonahoni tu hamu jala ingot ma Sani dong anakku do hamu ganu pahari rasi rasaro ajal ni hasyanganon manang isi na porsia do dididi dapotan hanguluan alai na so porsia hona sugut tangon hamuma dohot hata ni dibatana tersurat di Evangelium ni si Markus adong ma akka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama ala dipicang akka sisian naima nama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma loa samuma akadat dan nakiro tuau unang orai hamu nasida dia kasih songoni do harajaun di debata natutudo na hudo koto hamu manang isepe anggo sosongo danak ibana majalo harajaun di debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadat danaki dapeho matangan natu nasida masu nasida atong di hamu natoras hati dakon hamu majolo ha porsia otai au porsia di Yesus Kristus
Au porsia ditodi parbadia. Atong alusi hamu mahata na husuku tonon na parjolo. Di pangido hamu nuang di dion akadat dana ko tu bagasan nani hapor siya muna na paduahon. Beha nolodo hamu mamudaya na komunaon asa di boto jala di huto na sida hata ni debata na patuluhon. Nolodo hamu marsuru na sida tu gareja dohot tu parguruan di Huria Protestan asa gabiruas na manguru nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasaha manasida tu debata perhiti-hiti padidion na badiay. Ale Rismo Elora Abigail. Udi di mahotu bagasan guar di bata ama, dotu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dotu bagasan guar ni Tod di Parbadia. Amin. Sadiramoti maho di hamot mon tuhara jaun di bata roli saliling dililing na. Amin. Ali Brian Dominic udi di mahotu bagasan guar di bata ama, tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, tu bagasan guar ni Tod di Parbadia. Amin. Saya diramoti di bata maho di hamot mon tuhara jaun na ulat nyo satru di saliling dililing na. Amin. Ale Felicia Joycelyn udi di mahotu bagasan guar ni bata ama, dotu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dotu bagasan guar ni Tod di Parbadia. Amin. Sadiramuti di bata maho di hamot mon tuhara jaun na ulat nyo satru di saliling dililing na. Amin. Aktenya mana? Oke. Ali Jaiden Andrew Hamonangan udi di mahotu bagasan guar ni bata ama, tutu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, tutu bagasan guar ni Tod di Parbadia. Amin. Sadiramuti di bata maho di habongot mon tuhara jaun na ulat nyo sahat rodi saliling nililing na. Amin.
Ale Patricia Elora. Udi di mahotu bagasan guan di pata ama. Lutu bagasan guan di anak na Tuhan Yesus Kristus. Lutu bagasan guan di Todi Parbadia. Amin. Saliramu ti di patama ho di hamot mo tu harajonna. Olat nyon sahat rudi saliling-liling na. Amin. Oke, nggak apa-apa di gitu aja. Ya nggak apa-apa, pegang aja. Ya. Ali Shalom Eliseba Natali. Di mau tu bagasan guan di pata ama, tu bagasan guan anak na Tuhan Yesus Kristus, tu bagasan guan itu di Parbadia. Amin. Sadiramo ti di batama ho di habongot mon tuhara jonna, ola nion sahat ruli saliling dililingna. Amin. Ali Gefarel Dean. Di mahu tu bagasan guan ni pata ama, tu bagasan guan ni anak na Tuhan Yesus Kristus, tu bagasan guan ni Todi Parbadia. Amin. Sadiramu ti di bata mahu di habongot mon tu harajonna, olat nion sahat ro di saliling dililingna. Amin. Atong martangi yang mahita. Ali Tuhan di batama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat nami akadat dan aku tuho. Jadi jakokodo na sida gabi anak ko marhiti-hiti padidion na badiai. Asa masuk tuhuria ani halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saling liling na. Asimaroham doho di akan atoras nidak dan akon. Saya pergugui jala ajari mana sida menugu-nugu dak danakon tuho asarap nasida taruli dia ka arta ni harajom. Amin. Jongjong mahita saluhutna marede mahita. Di patama namin na di banua gijang odo harorwani saluhu selele ko naringan doho nasa ulibasa na mauliutus upasaat hami masyan na nilihomi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di julom pasu-pasu may jalaramod niya sa uparhasyang hami pilihanon pati buluh na rajaw mo nitong atong anihuriam doho di portibion buhay marohanay marihiti-hiti todim asalamutada hami gudang ni sirole homi tu hami asalam girgir hai mandok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
manamina di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmi saya Roma harajonmu saya saut malamoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang lehoma tu kami sadarion hanguluan siapari saya samaru saname songon panesaname di dosa indong alamar dosa tu kami unang kami togihon tu pangujunan palua mahame sian pangan. Jalo ma pasu-pasu sia Tuhata di pasu-pasu jalan diramuti Tuhan di batamaho disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana bidaho didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurohon madamena tutodim. Kurian itu hata asa begitu tu simple praktisan tah somal homajo jongjong mahita sa luhuna. Kurian itu hata na di lantai sada do lantai dua pangidohai majongjong salam parhorasa di hita na manutup minggu tak. Kurian itu hata gamang dainang doa hanggi penaribot juga sipul parsobota tutu hata di minggu na palima hodung Trinitatis. Saat kami maulati gudang di haradiuta mamuji pasangan pole batado hatana suab may tunu may di bagasan roha nang akapakirimota lani sudi kami perhubas na dipakir di batala humakubasi huriana di bagasan tikon upasahatay mas selamat hari Minggu marihita sa luguna tuhata mama masuk kita horas oke mulai untuk dokumentasi semua peserta boleh maju ke depan untuk mulai diabadikan sebentar. Romaita Akanatoras nanti baru ada foto dokumentasi secara pribadi. Ya, Sudi Mahita Tujolon, istri Akapardihuta di Joloma, suami di belakang. Musik boleh berjalan.